Gergely Alapiskola csapata. Megkérjük Békés Csabai barátainkat, hogy jöjjenek fel a színpadra és adják át a díjat. Érkeznek a kutoros csajok, Szentfondharja a népviseletben. Primátora mesta Nové Zámky získava skupina Košťalovci. A Kostyánék csapata stílusosan Kóbor Jánossal érkezik. Nagyon örülnék egy kis Omega számnak. Omega számot kérünk. Dámy a páni, kocky boli hodené, všetko je vyhodnotené. Dovolte mi, aby som ja poďakoval vám všetkým, ktorí ste sa zúčastnili, ktorí ste sa prišli pozrieť a hlavne už odchádza porota, ale im som chcel tiež poďakovať osobitne, lebo bolo to fajn.